Dungi Roma ka Parise do hot saduse mangujuni bana mangido tada sian banu wagijang sipatu do hononda tunasida alanina ma mangalusina sida cupa botari somali do kamu logo maari ay maniug do langit ia manogot-nogot na Roma ari sadarion ay habut do langit jala halido malodo hamun ia majujug upani langit ia majujug na tinudu ni namasa nuaing dang diboto hamu bangso pagjahat jala pangalak mangido tada alai hola tada ni si Jonas to si pamasau tu nasida dungi lau maibana tidak dikon mana sida jadi dung saat sisiana tu beriba lupa do nasida hape mabon goti kabai didok cisma tu nasida manat jala jaga hamu pasiding nan dia soman na diaka pagise do saduse dungi masih padohan mana sida di bai naso mabon goti do hita hape jadi dung di boto Jesus si di dogma basa di pakataton hamu naso mabon goti hamu oi paghapo siaon nautik dang do pemangatusi ko hamu na dang dingot hamu na 5 goti i uju dina 5.000 do godang ni iba pinapungumunai manang na 7 goti i dina 4.000 go di iba pinapungumuna disi bea dang dia tusiamu naso taringot tu goti hataki naso taringot tu goti hataki jaga mahamu pasining na nia soman na dia kapagise do saduse disipe asa dapat goana sida dang na niudi na soman ni halak pagise do saduse hape na didok nai si jagaon tung poda nasida do. Jadi saat ma Jesus tu luat Kaisaria Filipi kabel sukun maka sisianna ise do anak dijolmai didok halak jadi didok nasida ma nadeba madok si Yohanes Patidi anggo nadeba si Elia na asing Moses si Jeremia manang sahalak sian akka panugangi dungi didok matu nasida ia hamu isi doau didok hamu jadi nina si Simon Petrus ma Kristus Mesias raja na pinagbaga-baga hido anak di debata na mangolu dungi nida Jesus ma mangalusi bana magtua doho Simon anak ni si Jona ay dada daging doho muda papatagoni itu ho damang dan di panwa kicangi do au be udok matuho si Petrus batu mamak doho jala diatus batu mamak oteng do pau jahoku huyaku jala nasotu patalu ibaheno niaka bangan di banuato huliau petuho anak hisu haniara jom banua kicangi nasa nani hotan midi tanoon na tagiot mai nang di banua kicang jala nasa na pinaluami di tanoon malua mai nang di banua kicang dungi kio gai ma nakasi sianna una di babua nasida tu halak ibana do Kristusi ima di patorang Jesus tua kasih sianna naikon lau do ibana tu Jerusalem manao na poksuk sian akas situa ni natorop sian situa ni marim nang sian si boto surat pe pola ikon mate ibana bunuon jala pangoluan di hari patuluhon tungi dia kaun si Petrus ma ibana di sari taima ninna do asima rohani debata di ho Tuhan unang masonggopi tu ho alai humusok manggo ibana mandok tu si Petrus lao manego bolis kasip doho diau aidang di paroko akan adi dibata akan adi jolma do dungi didok Jesus ma tu akasi sianna nasa na giot mangi hutonau di soadaon ma dirina di pausan masilang na tu ibana di ihuton maau nanaim paluan hosana magagohot saro lain nagowan hosa laniau iro na jumpangan ayaha maatong gunana di jolma nang liat pokti bion diomo anggo mago do todina aha matalion jolma bai tobus ni todina ay naroma sogot anak di jolma di bagasan hasang apon yamana gap dohot akas sugu-suguanna dungi balosonna ma tuganop hobak tunna niulana
na tutudo na hudok ko tuhamu. Dang na mangai hamatian anggo deba sian akan na jugjong dison, so jolo di ida ro anak di jolmai di bagasan harajau na.